immortel est-il? Je le martèle, faut-il? Dans mon slam, je parle. Dans mon slam, je chante et célèbre les mots, rythme verbal dans la peau. Dans mon slam aussi, j'oscille entre verbe et musique. Ces mots sont rythmés et musicaux, qui chantent et dansent le Congo. Je suis donc Yekima, le descendant des Franco. Lui, le père de l'oralité moderne, lui dont toute l'œuvre n'est point baderne. Quel hommage, ainsi c'est, que de lui rendre cet hommage ce samedi que voici. Lui qui a reçu tous les grands honneurs, d'ailleurs, des prix lui ont été décernés. 10 points pour Mario. Lelo likambo lobi makambo na baye o Mario na lembi o. Son plus grand succès de 85 par Daniel Cuxac, Maracas d'or. On est en 1982 comme année. Grand cordon de l'ordre national de Léopard. Franco de Miamor, oncle Yorgo, le grand maître. Je parle de lui comme d'un père. Un père interpellateur, un père provocateur, mais aussi et surtout un père plein d'humour, s'il en est. Parfois, aux chroniques rudes, il va sans dire. Deux choses, à mon avis, pourraient essentiellement être retenues de Franco. La virtuosité de sa parole, mais bien sûr, celle de sa guitare. Est-ce qu'on est là? Likambo yanga na mama, suka seliwa o mama. Des compositeurs congolais, il est le plus prolifique et pas du tout le moins prolixe. Vous vous souviendrez de la bouche non cousue, Monokweto Boka, la grande gueule de sa génération. Qui se serait rendu hardi de troubler la logorée de l'orateur, qui en même temps était un culte voué à l'oralité, une célébration de la parole libre et démocratique, Maloba. Si ça se trouve, serait-il le moins l'un des pères de notre jeune démocratie naissante? Je soulève la question et donc on y pense. Il savait souffler le chaud et le froid avec sa musique et sa voix. Ok Jazz. On écoute. On était ok Jazz. Après l'écoute, on semblait KO Jazz. Je vous entends pas. Et Galou. Je veux que tu reprennes. C'est les clés de la rumba congolaise. Il boxe le mal de sa société, peint ses contemporains avec les traits de leurs vices, de leurs qualités, comme de leur manie quotidienne. On chante avec vous? Vous êtes la canaille très impolie. Si oncle Yorgo était là ce jour, il aurait parlé de Kinshasa. Kinshasa redoré comme des Kinshasa dans ses péripéties diverses. Il aurait sans doute parlé de Facebook, de WhatsApp, mais surtout, il n'aurait jamais, jaja, raté de parler de selfie. Car de nos jours, pourvu qu'elles aient un smartphone, quelques mégabytes, une connexion Wi-Fi. Même le selfie se font de selfie. Pire, plus aucune LED ne s'en méfie. Maurice
castigat et redando, on corrige le meur en les ridiculisant. Il aurait sans doute apprécié cette politique de revalorisation des artistes congolais. Il aurait, dans son côté manager redoutable, remercié le gouvernement de la République pour tous ces honneurs qui lui sont dus à ce jour et toutes les activités tout autour. D'ailleurs, je vous prierai, distingués invités, d'applaudir comme il se doit ces gestes qui traduisent la reconnaissance nationale. Je ne vous entends pas. Je chute en disant Franco de Miamor, le grand maître, oncle Yorgo, le sorcier de la guitare, j'en passe, c'est le meilleur, a légué un bel héritage à la jeunesse actuelle. Je vous l'ai dit, Nazamo Kitania Luambo, Malobaloko la Lolaka ya Luambo. Mais je ne suis pas le seul, bien évidemment. Franco, c'est l'Abraham de la musique congolaise. Il a cité bien des descendants. J'en citerai quelques-uns. Tout puissant OK Jazz, avec Mongo son fils, nom du père éponyme du grand-père, au complexe 1, 2, 3. De poète à grand poète, je m'incline devant le poète Lutumba Simaro. Le prolongement fidèle du grand maître, plus poète que lui meurt. Après, il y a bien d'autres, des plus jeunes, qui sont plus proches de nous, qui apportent un goût de fraîcheur à la musique de Luambo. Je vous laisse les découvrir, parce que Ngana Keyo, Ngana Keyo, Nati Kelebino Karma Pao, Ngana Gazeo, Talu Tokendao. Merci.